Nina udho cha ingi musise witu kilunguni kikitu cha kukila webata nacho cha kithi kwa mukamba na indi nguiye pano botu kuna asindu nesa nita mandakitali munyao na indi topic yitu ila tuendeesie twetha tuikulania niki kitumi mundu ume utetikile kutwa mundu mukukuiwe niki kitumi aume mendete kutwa akamayika inini mweni witu mundu etawata Paul ndacho amu na nibo indi twakulania kulwe yewe niki kitumi ba peka ondoke kebo ka mundu dia cha mukamba nachi mundu inye nazi utwa mundu mukatwe mamwe komwe beliefs ya mundu ume imani acha kule utwa mundu muka muika wake utwa muika munini nikana mundu muko yecha acha engi akue abetuke muume angwatia nake muume yengwe bado na ileta maasi achao sia kwenda kuendeya yukabaindi yukatwa akele tukanini keza ayoka yani akatwike katumia ena tiana ile itatu ina pauo utwendete nambe omugambe chiku aya yene munini huyu likamutengane wake beti niendete kwikata bo myake ezu tu yotatwa wai ndiza itwika ine ananga motwa na wobupo kata ndio kwa emotio bomba ndio mwana nusu nondo nenge kona mbobika eza kezembe wakwa na nenzi ndio zindwa tene either kuongela okute na ngongela okute ne nundu wizi yumundu umenda azelete chawo onde mazela lakini ukani rusty at a time mwito no ngozimwe no babe yawai mundu muka kiliko chake kiana mituki kutecha mundu ume itwika watu wa mundu muka mwimayika kiliko chake kwisiliani kiitha kiyulwa chaku na kiitha kikukuteue kuwa kakala aibivu nita musei wako nita musei wene nginungamie bandu lakini umunini ndeko kana akili yake yani tembola umunini kwa mbola okay ananela kwa atiyuko twika nyeta kwa yui natumia wisa hizi anakeni woka yani kiwango cha undo tembwa ena kamoto kana zitilia ya kwika mundu wangi mena kuyo kwa huyu mundu muka kwa kubete ase mundu muka kiliko chake kithake kithandau ngi mundu muka tio kuwa ibu miaka meikenda na mundu muka akuwa ibu meikenda manyoma nyaki wesilioni wesilioni na kana kaun ambi ya kwenga wanako kena kundeni kwa kiliko chake kiende na kuya nicho kitumwa na mwana asiawa uyithia ona mundu ambe ulame kwambia kwengewa na meumana amana na ninya ondwa no imwe ubwao ndo bwao vyote vile ukezi alina keno kukalia mwana mambe wendo woba baya bahata natakeza ninyani weti la cheno kumya kana gaga na no de ukenda kamo kakoko kao tia wakana kate kazoku akili eiza ni mwitu eiza ichau moka ozoki abunondo inyatita wenda zebu imundu muzogunda mabange umabala benya nundu kuya mundu muka mwito ila waiya nako kana ikaya nabona kwa kachoka kaka athatite ni kama nani kasenzi ya kakathata ngi na membwa maiza za ukana muyumwe na mazauke ya muyumwe so feelings ya muyu tu wo tu kana kau ngi nzo zimbwa aikweteba nzo kwa kombe to kwa ubandu hai makwate nena nyena feelings ya nyinya sia mino kwatia sia senzi kindo inaenda mpaka kwa ubongo ya ule mwingine ko mundu muka awa ena kiliko kingi nundwa sindu ila wisela through ila wika na ila ingi unena na chuki ngone yake ene witi ngo yake zimuta zindanu ugwe mukamba nwate yake betiki bugenda kwo niki nundu imbo yananga kiukindini wacho kwa mundu muka mwito wenda kwembwa mubone tacho onde nikeza kindu kila wesya nacho kiuka kikindu kitaiwe sunguzi kana inene ikwe binda ye pe andu make itwa baba ukethia kele tunika
Wanongi aneweta kasia matukuni kila wakatano twathi ku kilabu withe akwileta kwe parents day nundu twile tutukite kele tuka miaka 20 kena mutumia wa miaka 60 niko mukwata ngaloloti kaile takamweso kuwe na yuyu unge asia mundu mukuu mundu mutumia mukuu kutwa kele tukanini nundu mwa kubandakiwa ute wa school. Yes. Nundu mwa chanda chaiwa kibandito ute wa school. Engo kwetikela bubu nundu yukaisia moto wakwa ninga twakele tulipombikite onye na twake jebetikana na twanaete mwana lu toto waete mboisi food tena kezia tuipitila tuilea ulelela bubu akate kaka itona onake mwene no mo kwa chaka kaiwa akatonya weva akoondwa kitumi chake nengi maikwendekea mbesa na nengi ticho kisababu yejuye tikavange kala ne mbachala after all ndo inechele kukuna mina moti yani lakini yuki uticho kiende kwa vindaje maundu makitie kwa lomukana anake to mwana gona bunzi record wa miaka 27 ana atwana na kibeti cha miaka 52 na tono niongo na sacho kabuwa wakwa no to boy atwa kibeti kikutewe na kiyo musiaia kindu cha mbe ndenda kana ndakasie wanundu mundu mukosu ndabicha ndesa usia atesia mazianga hii nendo kumuno aningi ngai akakwoti achama ndio yumiapo kwa ukilando maendezi nimekwa ti utwani na utwano na luti na mwabikova ya mezenele tatu iwazi hakuna tunati yetu yezi hapa nangi ndo dawa kwa maana kikukila icha mutani siani wezi kikuni kwa ninge kongwacha ushi ya kukua kuthi yani kuthi tiwo ngwa sia mundu mukai wabyo baitu tiwo ngwa sia hii kuthi kikuni mithemba mbinge ushi no ndo mwana kikuni ndo already we ya byo wacha kuyo pa kikuki tutane sia no joke ka mwabika kuko ndo mwethe ya kikutike kuke ekyatembyo yo satani na kikuni kindu kimwe de satani na wekiku ndo bate satani kuikiku tu kwa usindu cho ndeti anange ka kwanzia Yesu kwa huko twa mundu mwema muika bayo la wimba aitezi olonge kwa kawaida mundu akili yo ikesila sia yuluwa nani nake mundume ila kwa Kiswahili itawatasubia kiume yani ila kwenda kwa sia niwe chongo cha musiusu kwa unde ndako ikala to ku control na gone mama watoto si ndio na ni mkuu wangu mama watoto nyo omwete ni mutoite kana mundu otu yanene nongo ikiomezo ba yote ngona ndungi angwaja gezi ona gawake kandine ngono le kukenga mundu kotu ikala ni neta lakini omo ni ndembe ike anondu wene ni mundu muima akanenga nda yondo batonyeka no kaona motia akembwa na akidi akeza uswa wanaweza nombuzi ya takamboni usi pa kila ngona takitha kina thina mwingi ni kiliko mundu ume nukwenda oneke niwe muungamie family nake mundu mukome silia make ni matambo kangu ni times 2 ya mundu mola mekwikalania imwe kuwa kona mundu mo IBF takana ukethia no kusengendi ni kana ukie kwa kangi kana ni naende nake watu wa mundu mukuu muno kutewe nake yuta mundu ume mundu miaka 60 atwake lituke na miaka 20 akatetea kayambe ya kuya nundu yake ikala takana neta ukeka nai kiona wikatetea wikeka nai nake bado akili yake sai suti namba ukachao ndi namba ulongala niwe zichao ngi imwana niki na niwe si already we mutwani nikatumila kaya ndo ile imwana ndo ile usiazo goka chikulia indi no muna hivyo nditwawa inende mwambona umnenge saisi sasa lakini akenondo nena akili yesu wako motete ndio niendie ndibayilie ikawe ya kaitinda kaita ya noze lakini mama tukwa mayo tambua asiri wako
thina witha ulikilite ba ukethia atumia namo onamo mathi utambua meenda tuana tu nini na sana sana amena mbesa bewa buburi imbesa kone zimbo yatiwe na kondo kwatwa baki bala wina mbecha kile tutunondo tu njita singa no kaleo ovendu akili ngina iko kweka iya umau ngina bewa to ikweta ukwatangwa baki bala na you kwani hapa are you not a man lazima akili itageuka unajua nikwambie nini sasa hili utabiata lakini nye kwakwa kila nesi uchiwa wanange kwa dunia upo hivyo ya wimbo ina mapesa meanata tamaa haifai na tamaa ni kifo mwisho na ndumwe na matuko matale lege yutu litwa matuko hao kile kakosana akamwana kake akamwana nye windete ya na wabongo na kwa nini date there ku umbetaye mama siwe namo oingi nenge duyo gwa date yesu aweta that is another game ata waza ukako ayo niko kwenda hivyo kayu kwikwatilia na wete ngazi ya muyuvi kakotini lakini katiba kaina leile yukana sia mundu la mutwae nula mutwae ko guo na mubango wakano ndukenda utono claim mundu ume akwa ule no tono kungamisha mundu wetu na makwani meokotini katiba ikana bendukie na mia ye kiwata mia okay anye ninga amanya bana nyana ndikwata amasabu gacho yuko uti tukilati tona kwa device mwana ke mukamba ni kumwia kana etha ni kutwana atwae mundu wajike nini kutewe lakini tini ke nini muno no iwe ni kondipend independ ya lele maybe unaweza wayo classmate wakwa na kano wayo etina kwa kiasi ni mtu anaota nando mena wikwatyo na mena akili sio machi ukezia ni mu machi kendo kimwe toyana tupetange kibila kia baya divikabo chunge no bikio tupetange imondo ko bodio tuiko bayu ko bodio longe maisha ndio hivyo lakini maisha ma kiwacha na uwe kiuge yesakoka na muyi ona bayimba be life mwema no metoke ko uyu tuya mwanake ulokuyana etha ubikia bandu bakwenda mundu mukawa utwa asisie mundu matona machi imwe matona machi na pio noku asisie mundu mayania mundu ethe mukuo muno kutewe ni thina na ethe munini muno kutewe no thina ko asisio bange njini mo ene genjini zipando nengi yani nize pia namo anage makwatiwe ni pepa yuja kako ai namo kako sana ala matiwe na mume na kwandi enda wose ukethia kamwana ika nika miaka 20 na mwana wa mwizo wa mundu mukosi we miaka 25 na kibetiki yoka introduce kimwe wenda ti nakati mume na makosa kwa ume hai naka wei niwe tini muko mwana nyeni mwana ti mundu mukaji nyeni nino kuwa miaka 25 na inya kwa ithia kaete kamwana kaumalo kaya bukwethea kwa ilungi kithia chamu kama baitu wewe na kwenda kitali munyo na indi nako iye bandi bati kuna azi ndo neza ni kwati anake ni mwenye wia na ndo ala mukuyana ni mwenye wia ya bikametwanile lilikana kana tuibaha Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba nitaonda kitali munyao na kilunguri kithio cha Mukamba.